Witam Was. Dzisiaj temat bardzo poważny, ponieważ już mnie kiedyś o to pytaliście, a mianowicie chodzi tutaj o pszczoły, czyli taki film, można powiedzieć, dla pszczelarzy. Ja pszczół nie mam, jednak znam ludzi, którzy mają pszczoły i troszeczkę też prześledziłem tę całą sytuację, jeżeli chodzi o różne badania i tak dalej. Jest tutaj problem, ponieważ pszczoły giną. Giną pszczoły na potęgę. Jednym problemem są opryski na polach. To już wszyscy wiemy, że to jest wielka przyczyna nie tylko wyginięcia pszczół, ale też i innych rzeczy. Jednak natomiast kiedy pszczoły wyginą, my będziemy mieli problem, ponieważ nie będziemy mieli praktycznie żadnych insektów, które by mogły zapylać, czy owadów, ponieważ pszczoły robią tutaj największą robotę. Oczywiście mamy jeszcze te, jak się nazywają, te czarne. Zapomniałem nazwy, uciekły mi. Te czarne z pomarańczowymi paskami. Bąki? Nie bąki. Mniejsza z tym, wiecie o co mi chodzi. Czmiele, o, teraz mi się przypomniało. Dobra, także mamy jeszcze czmiele, mamy jeszcze dzikie osy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jednak pszczoła wykonuje największą pracę tutaj w tym wszystkim. I teraz mamy właśnie te opryski. Jednak jest jeszcze druga poważna rzecz, która tutaj jest też problemem. To jest mianowicie waroza. Co to jest waroza? Waroza to są takie małe, nie wiem, insekciki, które po prostu żerują na pszczołach. Jeżeli one się dostaną do ula, to jest wielki problem, żeby się ich pozbyć. Wtedy bardzo często posięgana jest po chemię, nie wiadomo co jeszcze. Później nie da się takiego miodu za bardzo sprzedać, ponieważ jest przeładowany różną chemią. Jest wielki problem. Jeżeli nic się z tym nie zrobi, to przeważnie taki rój pszczół, czyli cały ten ul ginie. I na tym jest koniec. Jest wiele uli, które po prostu całkowicie zostały zlikwidowane przez warozę. Co zrobić teraz z takim czymś? No tutaj jak zawsze niestety, ale człowiek jest po prostu winny sam sobie. Ponieważ jeżeli popatrzymy na pochodzenie pszczół, pszczoły pochodzą z lasów. Ich naturalnym środowiskiem są dzikie tereny, lasy. Głównie robiły sobie gniazda w drzewach. I wszystko było ok. Mało kto im tam miód zabierał, od czasu do czasu może ktoś jak tam znalazł jakieś gniazdo, to się połaszczył, coś im tam miodu zabierał. Dziś miód jest zabierany na potęgę pszczołom i są po prostu karmione cukrem. To już nie jest też to samo, tak jak to ma być wszystko. Jest poważny problem z tym. Jeżeli popatrzymy teraz jeszcze nie aż tak daleko do tyłu, troszkę tam dalej, załóżmy jakieś tam 100 lat do tyłu, wtedy były pszczoły hodowane w innych ulach. Ponieważ dzisiaj mamy taki ul z desek, zrobiony cyk, ocieplony styropianem, pyk, tyle. Kiedyś były stosowane ule robione z litego drewna. Nie wiem, jak ktoś był kiedyś w skansenie pszczelarstwa, to na pewno widzieliście, jak te ule tam wyglądały. Często były to takie duże pniaki drzewa, które były w środku wydrążone i tam w środku właśnie pszczoły miały swoje gniazda. I wszystko tam to działało. Dlaczego działało? To jest jeden trik. Ponieważ w takich ulach żyło jeszcze coś oprócz pszczół. Nie waroza, ale nazywał się ten insekt zaleszczotek. Taka śmieszna troszeczkę nazwa, zaleszczotek. Poszukajcie sobie zaleszczotek na Google, jak wygląda. To jest taki mały ala pająk, ale ma takie szczypce jak skorpion z przodu. On bardzo często właśnie siedzi w takich typowych suchych drzewach. Myśmy go kiedyś tutaj znaleźli w takiej szopie drewnianej, którą tutaj wcześniej miałem, na siano do koni. Jak żeśmy to później rozbierali tę szopę, nagle patrzę, co to tu biega. Mówię, jakieś miniaturowe skorpiony czy coś, bo one tak z tymi właśnie, tak, te łapy jak mają skorpiony, to właśnie tak to wyglądało. Te insekty pomagają pszczołom pozbyć się warozy. One chronią pszczoły przed warozą. I one żyły razem w tych ulach. Kiedyś. Dziś już nie, bo dziś już w takich ulach one się za bardzo nie chcą gnieździć, gdzie jest steropian i tego, to im nie pasuje. One lubią naturalne drzewo. I dlatego ich nie ma. Jest problem, ponieważ te pszczoły, no niestety, ale są atakowane. I giną. Niestety, giną na potęgę. Jest to wielki problem. Każdy pszczelarz wie, że waroza jest wielkim problemem. Dziś próbuje się na różne metody. Rozkłada się takie plastry z wazeliną na dole ula, gdzie ta waroza się przykleja.
Niektórzy sprawdzali i posypywali mąką te pszczoły. Jak one tam u góry były, to je tak mąką pruszyli i później wywoływano ten instynkt czyszczenia się. Grooming się to też nazywa. Coś takiego. I one po prostu się tak czyściły z tego i tą warozę zrzucały z siebie. Jednak jest to bardzo intensywne, jeżeli chodzi o pracę. Jednak jeszcze większy problem stanowi to, dlaczego u pszczół tych takich europejskich zaniknął ten proces samooczyszczania się. Czemu one tego więcej już nie robią? To jest teraz bardzo wielkie pytanie. Na to pytanie część ekspertów udała się do Egiptu. Udało im się tam znaleźć jeszcze tradycyjne pszczoły o nazwie lamaki. One są troszeczkę mniejsze niż ta nasza europejska pszczoła, jednak okazuje się, że u tych pszczół nie ma absolutnie żadnego problemu z warozą. Dlaczego? Ponieważ nasze pszczoły europejskie to już są takie troszeczkę hybrydy. To się tam bardzo niefajnie robi, ponieważ w tych laboratoriach się tam tą królową od tyłu lekko otwiera, się ją zapładnia jakimiś haczykami. Nic, co w naturze akurat nie ma miejsca, normalnie, to znowu człowiek kombinuje przy tym. No i psuje. Psuje te geny, psuje to wszystko. Jednak te lamaki zostały też wypchane nawet i w Egipcie przez tą właśnie europejską pszczołę, ponieważ europejska pszczoła daje więcej miodu. Czyli o co chodzi znowu? O kasę. Co do końca nie było prawdą, ponieważ parę osób ma tam jeszcze te pszczoły lamaki i pokazali, że one potrafią jednak coś dać, ponieważ średnia u tego jednego pana, który tam je miał, to było około 15 kg miodu z jednego ula. Chociaż to nie są ule, one żyją bardziej w takich glinianych rurach. To całkiem inaczej wygląda, jednak średnia była dość ciekawa. To jest dobry wynik, jeżeli chodzi o to. No ale niestety zostały też wyparte. I co teraz? Następnie robiono kolejne badania. Zaczęto szukać rojów pszczół, które po prostu uciekły jakiemuś pszczelarzowi. Zagnieździły się w jakimś gnieździe. Zaczęto tam po prostu sprawdzać z kamerami, zbierano z dołu tam te śmieci, które tam pszczoły robiły i tak dalej. Brano to pod mikroskop i zauważono, że nagle ta pszczoła europejska zaczyna się bronić przed tą warozą, gdzie w normalnym ulu się nie broniła. W końcu udało znaleźć się powód tego wszystkiego. Wiecie, jaki był powód tego wszystkiego? Powód jest taki, że człowiek jak zwykle za dużo wymaga od tej pszczoły. Zabiera jej zbyt duże ilości miodu, przez co ta pszczoła nie ma czasu po prostu na swoją pielęgnację, ponieważ ona cały czas jest w biegu, żeby zbierać ten miód. Ale nie ma czasu teraz na to, żeby po prostu się oczyszczać z tej warozy. Ponieważ tak jak i te lamaki, tak i te europejskie pszczoły, które uciekły z tych rojów, gdzieś się zagnieździły, też i nawzajem siebie oczyszczały z tej warozy. A kiedy jest jeden wielki pęd, ponieważ cały czas zabieramy im ten miód na potęgę, zostawiamy im za mało, one nie mają czasu na pielęgnację. I one po prostu pracują do upadłego, aż się ta waroza załatwi. Następnie był kolejny projekt, który zrobiono. Wystawiono ule, dość sporą ilość, których nikt nic nie robił. Zwykłe, normalne ule, zostawiono je. Nikt nie zabierał miodu tym pszczołom. Nie było problemu z warozą. Pomimo, że ona tam była, pszczoły naturalnie ją zwalczyły. Ponieważ miały czas na swoją pielęgnację, ponieważ nikt nie zabierał im tego miodu. Więc powoli patrzy się teraz na to, patrzą na to te osoby, które są świadome i dla których pieniądze to nie jest wszystko, patrzą, żeby powoli ograniczać tą ilość miodu, którą zabierają pszczołom, zostawiać im po prostu więcej, żeby one miały czas na tą pielęgnację. To jeszcze jest w fazie eksperymentów, jednak już jest to obiecujące. Po prostu nie wymagajmy tyle od tych zwierząt, ponieważ czasem wymagamy po prostu za dużo i stąd po prostu mamy problemy. Wiem, że większość ludzi trzyma to po to, żeby zarobić, ale nie zarobisz nic, jeżeli te pszczoły padną, ponieważ będą wykończone, nie będą miały czasu na swoją pielęgnację, nie obronią się przed warozą.
No, chyba że wolisz stosować chemię i truć siebie i innych wokół, to już twoja sprawa. Jednak warto się nad tym zastanowić, ponieważ dużo razy mnie o to pytaliście, także zgłębiłem ten temat dość głęboko ze wszystkich stron, przez różne badania właśnie. Albo spróbować z pszczołami lamaki, jednak one tutaj w naszym klimacie nie przetrwają, ponieważ one nie przetrwają zimy. Ponieważ jest w Egipcie, jest cieplej, nie ma aż tak zimno i jest całkiem inaczej tam. Choć pszczoły lamaki, które tam zobaczono, wystarczyło im czasami nawet i pół kilograma cukru na całą zimę, gdzie w europejskich warunkach czasem trzeba nawet i 10, może i 15 kg cukru do naszej europejskiej pszczoły, więc okazuje się, że te pszczoły lamaki też są bardzo oszczędne. Jednak żeby je hodować, no to trzeba się przenieść do ciepłego kraju i już z góry mówię, będzie wielki problem, żeby znaleźć i kupić te roje, ponieważ one są mocno zagrożone. Tam się musieli eksperci poważnie nagimnastykować, żeby znaleźć jeszcze jakieś tradycyjne takie uprawy właśnie. Nie ma ich dużo, bardzo mało, ponieważ większość niestety też z nich zrezygnowała, a one też i wyginęły. Także tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej i oszczędnie z tym miodem. Jeszcze tak na koniec wtrącę taką malutką dygresję, takie moje małe przemyślenie. Popatrzcie sobie teraz na to życie pszczół, jak one są wykorzystywane, jak im wszystko jest zabierane i nie mają czasu nawet na swoją własną higienę, przez co po prostu niestety padają. A teraz przełóżcie to sobie na ludzi. No, widzimy jakieś podobieństwo? Kto z nas ma dziś czas dla siebie? Praktycznie nikt. Co nie? No, także mniej więcej wygląda to identycznie. Czyli mamy tak samo przesrane jak i te pszczoły. Ale to zobaczy tylko ktoś, kto widzi poza klatkę. Także tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.